Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, amailid-lidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. To like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiya kita, kat impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a maylin, nga iti agdama kat adda iti pagilyan a Kuwait. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a maylin, kat ita addaak ditoy Kuwait. Agtalo atawanan nga addaak ditoy, kat atlunag a medyo narigat ti kasasaad mi ita nga OFW ditoy, gapo iti mapaspasaran a pandemya. Idinasara iti internet daytoy a YouTube channel, nalaos ti ragsak ko. Gapo ta panagriknak ket addaak laeng iti pagilyan tayo. May sangamin daytoy a drama kadagiti kadenggak, idi addaak pay dita Pilipinas. Diyak ibain a maisaak a balasa nga ina. Ngam saan aday ti kayat ko nga isalaysay, no di kat ti jak tumalipatan apadas ko ken ni ayat. Nasapa nga in-email ko ti padas ko, kat maitumpong yun to kumadaytoy iti kaaldawan dagiti puso. Sino ti kadrom nga agaw ting anak kaw? Ti best friend ko ani Tina, tatang. Amo yung mata sa anak basta sumurot, no saan ani Tina ti mangawis kanyak. Aganad kayo iti papananyaw may line, ah?
Ikuyog ko kuman ni Ronnie Boy tatang, ngam di yumot palubusan. Ay na kami latan ti makaamoy tapo ko may. Ang mga numaliwayang maiwanan iti sa di naman napapananyaw. Narikatan. Da kayo ket dimat. Saan ko mata mabali na baybayan ni Ronnie Boy? Taanak ko mat. Maylene, saan ka na makidiskusyon anak kao? Mapankalatan iti papananyo iti gayimaw. Saan mo nga ikuyog ni Ronnie Boy? Tamangan katnuan niya pa iti mapagtang tapukaw. Tatang, Da kamin kan ni nanang mo ti makaamoy tapo ko may kunakmart. Di ka matanagan. Tasan mi baybayan ni Ronnie Boy. Si Kati agad na diti sa di naman napapananyaw. Maylene. anyamot to ni Tina. Kuna nang agbanding kami. Ngam kaduha na mo't gayam ti kayan ayat na. Saan da mapagsihi na apunos? Kas ita, adadamanan iti dayja banda. Kasano nga ron Hi. ha? Miss, pasensya ka no nakiktot kay ti yasidid ko. Ang pangasim ta saan ka kung mga agbutan. Saan nakadaka sa tao? May sa ka soldado. Ha? Itan tinagan ko. Inasitgan ka, tayong pagarap ko na masapol mo ti kasarsarita. Itay pa nga minakit-kitaan ka. Kaya't nadlaw ko akasla na unag ti pampanunutam. Panghasim ko ma, ta saan ka ngagbutan kanyak? Saan nakadakas sa tao ko nakmanan? Pasensya ka matan. Sa anak lamin ang nairuam ang makisarsarita iti jak am mo. Kasta ka di? Pasensya ka manin ha? O sige, panawan ka nga rudan dito eh. No siyakla ti masurot tatang, kaya't ko kumandi agawid. Ngam inton bigat pa'y matlang amin ti panagawid mi kan ni Tina. Maylene, anak. Kung daway mo matdaytan, atap na makaliwaksay ka. Di mo pagtanagan ni Ronnie Boy nga anak mo, tasan mi matabaybayan. Tatang, Ito nagsubli ka dito, ipasig tumanon na trabaho da si Kaswal. Iso nga enjoyem latan na tikadayo itino sa dino manday ta arisar. kasta talagan ati aramidot tatang, taada kami kat nga rudon dito eh. Sana bale, tagawid kaminton inton bigat. Ay na, Ethan. Pasensya kan no saan anasayati dama panagamamuta. Awan na nyaman na dayja Maylin. Ti importante, nagbalintaan na singhed. Bayat ti kadatay ti dayto a resort. Ket sapay la kumatagtultuloy ti panagsinanged ta. Ha? Iso asaan mo kumaapanunutan nga abusado ak. Ngam no mabalin, kaya't ko kumaamaamuan ti cellphone number mo. Ken ti address mo. Ha? Seryoso ka, Ethan? Saan nakpay nga mo? Di mo ammo tinapalabas ko. Dayta nga rod ti makagapo, no apay akayat ko amaamuan ti address ken cellphone number mo. Kas itinakunakon, kayat ko ti makisiningid ken ka. Gapo ti espesyal ka kanyak, Maylin.
Nalabit agapo ta malaksid anasingpet. Kan talagamat analagaan tiriknak ka ni Ethan, nga uray no saan anasaya at ti damo a panagam-amumi. Pinatgak tikid daw na, manang Emmy. Ti amok idi kat di na ipaypayso ti imbagana. Ngam talaga asinarsarungkaran nak ijibalay, kat impakada na pay kadagiti dadakkel ko, ti panagaram na kanyak. Saan la aday ta? Malaksid a kinasiningad namat ta anak ko, inyam amunak pay iti inana. Kat amok aday ta ti rason, no apay nga inayat kumet ni Ethan. Saan dak ko makagura iti impudnok, tatang? No, sa klamay sa Maylin. Awan na pulos ti makunak ni Ethan. Nasingpet. Amo na ti agram. Kang runaan ti amin. Makitak ti panang ipatagnakan ka. Kastamatan ka ni Ronnie Boy nga anak mo. Tatang, At dapay kit din imon ko kan ni Ethan marik na ka napat patagmatan ka ni Ronnie Boy ngam siya kalolo na. da kayo kit di matatang. Anya ka din day tang ibagbagayong. Rabak ko laeng anak ko. Ang ampun no ti ibagbagak. Ipagpatag na ka ni Ethan. Saan lasi ka no di kat karaman ni Ronnie Boy nga anak mo? Maylin, napaturog ko ni Ronnie Boy. Naisarak ko matan ni Giselidyo. Agpakada ang matan tani, rabiin. Makaamukan to namang ibaga kadatatang kinanang mo adya kung nagpakada kadakwada. Ta nakaturog dan sa matan. Ethan, agyamanak ka ha? Agyamanak unay. Anya ka di Maylin. Awan ti rumba nga pagyamanam. Ar-aramidak da ito eh. Gapu tayo ayatan ka unay. Kat ipatpatag kumat ni Ronnie Boy nga anak mo. Di mo ka din ang nagtiawag na kanyak. Nangag ko. Daddy, tiawag na kan ka. Gapu tayo sa tinsurok kan kuana. Imbagak nga irwam nan ti mangawag kanyak iti daddy. Gapu ta syakton ti daddy na. Into nakalaysatan. Ethan. Juan Maylin. Ikalaysa ka. Nakasarita ko ni mama maipapaniti da ito'y abanag. Isong aganad kakanayon ha. Nangro na ita, tagsubli ako niti serbisyo iti mabiit. Mayadayo akada kayo, tamay destino aki di Mindanao. Ha? Nagadayon? Wan na rod. Ang amsa na bali tadamot cellphone kan internet. Inaldaw kayong awagan ka ni Ronnie Boy. Tapno kasla kanayon nga addaak matlang iti sibay yo. Ay naanak ka. Makapaamak ti damag anabuyak iti telebisyon. Ha? Anya damag, tatang? Katwada manan napasamak nga enkwentro iti nagbaitan dagiti rebelde ken dagiti soldado iti Mindanao. Anya? Day tataagpaysaw, Maylin. Nujak mariraw, adda dagiti soldado ang nasugatan iti enkwentro. Ha? Ay natatang. Sapay la kumata saan nakaraman ni Ethan kadagiti nadangran. Diyak lakit di amuno niya ti aramida. No dada kasama pasamak ka ni Ethan. Maylin. Saan yung ibagbaga ka ni Ronnie Boy ti may papan iti dayta Amuyo mo itong kasano ti kinapatag ni Ethan iti anak ko. Diyak kayat amaamuan ni Ronnie Boy anapaggad ti kasasaad ita ni Ethan.
tagan nagkakanayon dita, Ethan, ha? Pangaasim. Awan di ka sa mapasamak kanyak dito'y Maylin. Danag mo na ya. Ethan, saan ka man nga agisam-isam dita? Saan arabrabak ti bagbagakan ka? O sige, saanan? Di ka nagungad. Ngam amo Maylin, nakaragragsakag no kasta nga iparpariknam di pa nagdandanag mo kanya. Ha? Anya ti kayat mo asawan? No kasta nga agdandanag ka, nakarkarong at amariknak ngay ayatan nagmat. Ethan, saan mo a-question na ran ti panagayat ko kan ka? Iso pa nga asim tagan nagkakanayon dita. Wen, di kag danag. Kanayo na... sige, Maylin. Baliwan tanto lang ang tagsalita. Bye. Ha? Hello? Hello? Oh, Diyos ko. Anya nga tanti napasamak. Apay akan lahat a pinutod ni Ethan kisaritaan mi. Anya nga tanti mapaspasamak. Saan laanam na minsan ang napasamak ti kasjay, manang Emmy. Iso asaan mo't laanam na minsan ang nagdanagak, gapu iti trabaho ni Ethan. Awan ti maaramidak, no saan ati agkararag, para iti lalaki ang nakarkarupay nga inayat ko, ngam iti mismo nga ama ti anak ko. Tunggal na wayaak, agpaspasyar kami mat ka ni Ronnie Boy nga anak ko iti lugar da Ethan. Kat sarungkaran mi ti inana. Gaputa ka pamilya mo ten, tinangibilangan kada kami, ti ina ni Ethan. Agingga adimteng daytoy agundaway. Pebrero 12, taon 2018. Nagbakasyon ka, Ethan. Ingkarim nga urnusan tan ti panagkalaysata. Katuan mat Maylin. Kalpasan da ito yung operation mi. Agbakasyon akton. Tagkalay satan tumatan. Apay no saan kan asumurot iti dayta nga operation nyo? Siga talaga. Sana mabalin dayta nga ipagbagam. At dasin na pata kapag rupungan iti pagilian. Masapol nga ipatungpal ko dayta pag rupungan. Para iti pagilian. Alawanan. Basta ganad ka, ha? Kanya kalakit din na yan. Di nakpagdanagan ko naklangarudan. Da kayo ka ni Ronnie Boy nga anak na dagandad. Ethan. Laglagi pa. Da kayo nga agi nati kapatgan kan karagsakan na napasamak iti biyag ko. Isong agandad kayo kanayon. Ipatpatag kayo unay nga agi na. I love you, Maylin. I love you too, Ethan. Hello? Ethan? Hello? Kalat manan anaputod ti saritaan mi. Sapay la kumata nakapsot lang ti signal. Kastala ko mga agpaiso. Diyos ko. Manipod idi naputod di saritaan mi kan ni Ethan idi kalman. Diyak pala makontak nga aging gaita. Valentine's Day yan inton bigat. Anya nga tan tinapasamak kan ko na. Ha? Ti ina ni Ethan tumawawag. Hello, tita? Maylin, balasang ko. Pangaasim ta kuyugan na kamapan iji Manila. Ha? Apay, tita? Kan apay ang madandanagan kayo? Ni Ethan, at dadakas sa napasamag kan kuana.
Anya, Pangaasim balasang ko. Umay kadagas sa tita Balayo. Nagranta kitilugan nga aramatan tama pa ni Manila. sige tita. Sige, urayan kayo. Tatang, makamo kayo pala ang kanina ng iti anak ko Wan, Maylene. Di mo pagtanagan ta anak mo. Da kami ti makamaw. Diyos ko, sapay lang kumatasan na nakaro tinapasamak ka ni Ethan. Diyak ka muna niya ti aramidak no bilang laan, tatang. Anak, saan ka ngagpanunot iti negatibo? Agkararag kakit di iti Diyos. Urayan niya ti aramidak. Talaga madandanagan ak, tatang. Diyak lakit ti amuno niya ti aramidak. Nay, nagsardeng alogan iti bataw. Ang mga nodan ti ina ni Ethan. Ikakitaan na hintak no makabiyahe kayo, Maylene. Sige, tatang. Mapanak nga rudan. Ethan, anyan na ito yan napasamakan ka. Engkarim kanyak nga gawid kan. Tapagsaritaan tati kalay sa ataasan ka di. Pangasim ta lumaban ka, Ethan. Tungpalam ti karim kanyak. Lumaban ka. Saan ka basta sumuko? Pangasim. Nagadupay dagiti plano ta, Ethan. Isa pangasim ko matalumaban ka. Saan ka sumuko? Sana mabalinda ito ay Ethan! Ethan, lumaban ka! Sana ka panawan! Pangasim, Ethan! Kunadaan na ragsak ti amin, tunggal madanon ti Pebrero 14. Taal daw dagiti puso, manang Emmy. Ngem tunggal madanon day ta petsa, nalaos aladingit ti innak marikrik na. Gaputa day ta ti petsa a pinanawan na kami, day di Ethan. Diyak amuno asino ti sidirak. No day di Ethan ang nagserbi a si pupudno iti sinapataan na apagrebangan, wenno dagiti rebelde a kadawyan asaan a maawatan ti ilablaban da nga ideolohiya. Ngem amok nga uray asino pay ti sidirek, kan uray anya pay ti aramidek. Saan kon a maisubli pay ti biyag, day di Ethan. Day di Ethan akas iti naibagakon iti surat ko. Anakarkaro pay nga inayat ko, ngam iti mismo nga ama ti anak ko. Day di Ethan anang iparik na kanyak, nga uray anya pay tinaglablabasak ito'y abiyag.
Dumteng latta tinapudno nga ayat iti biyag ti asino man. Tapno makalipatak, ingka gumaak ti nagabrod. Ngam anyan, tatalagaan narigat alipatan ti maysa a tao. Adakkel tinagbalin apaset na iti biyag ko. Daytoy ti pakasaritaak a napasamak a mismo iti kaaldawan dagiti puso. Tuy pagayam mo, Maylin. Umuna iti amin pagayam a Maylin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Anyan pagayam ko. Imbes kuma a naragsak ka iti kaaldawan dagiti puso, saan met? Gapo ta ilaglagip mo ti ipupusay ti maysa a naindaklan a lalaki. Anang ipariknakan ka iti napudno nga ayat. Gamkas iti kunada nga ruden pagayam, iti pan nakaiyanak ti tao. Naiyurit metan tigasat na. Kat nalabit, at talaga nga agpatinggalaangan ijay, day di Ethan. Nadakamat mo mat adi mo ammo, no asino ti sidiram, gapo iti napasamak ka ni Ethan. No addaman ti rumbang ama sidir pagayam ko. Dayta kat ti awan mo't kaisiskan na arin nupak, ama paspasamak iti nagbaetan ti bunggoy ti gobyerno, kan bunggoy dagiti makakanigid a grupo. Sapay lakuma, tama isardengan dagita arin nupak, tapno awanan ti maibrispay abiyag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana ti biyag. Dintun mapu